Ihuriro TV igizwe na Komanda n'abandi benshi barabuye benshi gasore n'abandi benshi Jojo nimutaka wewe wanakamaze Quentin pesa ni sawa tena Quentin mukozi wa kabiri akabashitara amasaha ataramuzana yumvira kariki ariyumvira yuko yo bakora kwa Jojo canke yumvira iki Shani kashikanga arambona Jojo mama love Umva rero Famba kuva mu gatondo jewe rero turashitse wakahunguwe ndazi kutavuga ingorane yawe y'umubona yize aha rero kakamaho ngaka kandi kaba kazoshana kubwiye wicunge kuko birimo mvuga kugana kawe hano ibyo muko murongorerana nibiki haza wa mukozi ndabushikana umvika ndakubwira wewe nagutumye kupasangana Kandi wandumye amasaha wandumye mukozi none ngo ndamuzana Mbega kagakozi koko akagatoshobora akazi kumengana n'ingufu kagira wene kameze ahubwo byiza wari kumubaza ukamubaza ibyo ashoboye jera mugeri byambwiye sinzi ko hari ibindi ufise umbiriza reka kunyicisha amajambo ndagushimiye jere kadamwibariza wagahungu wawe witwa gute anyita Famba none uri kurajugumira mu kuvuga cyane n'ibintu biza kwiyumvira no mama Camamare urakomeye neza mu mutwe cyane reka ngo jana kubyunzanira umukozi azi kuvuga uyu mukozi afise ingorane nyabaki umukozi atazi no iyo simbo hongo rani Sinzi kwa nini mukozi akoresha umunwa sinzi kwa nini mukozi akoresha ibyatsi bicisha umunwa teraza ni mukozi akoresha amaboko umvita reka kubwira ndabona yuko kagaye kabaye kenshi umvita kubwira reka kugandema nyamusubiye kuvuga ijambo ndakubita ikombi ucirabira ngaho wa mukozi wewe ushoboye iki hati kutereka hazi no kwapa aka association barangira abakozi nabo ariko vraiment mana ndahuye
murakoze muwe. Yeah. Wana Jojo. Sa papa. Yewe. Sada. Wabonye bya bintu nakubwira karibyo. Basha. Nabibonye kweli. Cyewe sinebya. Mutata rumonge nidukabutse. Osh. Dawe. Ndakwemera. Mviriza rero cyo kubyira. Sa. Nobandi nzora ndabigeza kurya nyene. Ndati batamumwa. Ndati barundabe bu. Ikintu gihari. Jewe shaka gukora umuti. Dawe, je nukuri dawe, je ndapfuye. Bana kagahungu tumaze imisi tugenda nakanteye ndaje kukwimana. Umviriza. Urazi ko ndiso. Ego. Ndakwereje. Ukuntu nayimurungikamo. Dawe nukuri obukoze papa jora tibata gukunda kandi ndakuba. Jewe yinda nzoyitwara eda. Shira. Ingurabe azayifise. Dawe, yanda kumengira giye. Jewe singenda noroshe. Ibintu nyabati biko ndabona jewe. Hari umuntu w'umugabo atwarinda inda wayikuye he? Umuntu w'umugabo agatwara ngira byagenze. Umviriza kabanya ukwabo mu rugo rwanje. Nta mbibu nta mbaraga sanabihere mu byo kwica. Yego. Wewe urahanye isafuriya. Umviriza. Reka kundukira dawe. Icyo ushaka gufina. Umva braza. Cyane uguri kwimana kana kamara amazi. Nakuno umuntu w'umugabo ngagasugura uwo matika kwenda ngo mpaku. Inda ndabona umuntu w'umugabo atwarinda we byagenze gute? Saka gakobwa jana nagiye nagafyondibire nakaca kandi kanonosera neza. Una muzi mu gitondo nituzindukanye muhira. Ngiye kwangura ngo inda ngo mbiku. Ntandi yumvira mama yake na mama nakakagabo kakaroti ndibaza nakanyuma. Umviriza rero. Atariko wagateye iteka guteye inda sinatawu. No, majority papa. Nagutahuri dongo. Jewe kanara gafyonzi bihere. Maze ko gafyonzi bihere. Ingaruka indabaye mukuye kuyo. Abayimaditse ubugabo bugufi n'ubuntu sinzi ngirume. Umviriza rero. Kana maze ndakwigisha. Umviriza. Akarwana katisha. Brother, jangu mjenga. Nawe nitumukeneye. Rero waragiye uramyora kwangwa. Ukembamba n'udushatsi tubiri ku mutwe. Ujaje umwana wa Komanda kuneri ndangombwa. Komanda marenga hanze. Nda wasuni setu. Haba utagutsamba tu. Jasima jeme. Omujeno genda muri maternity. Omujeno genda muri maternity. Omujeno genda muri maternity. Akabati kakuguye kutwenge. Umviriza. Sada. Yendi giti giturikwa. Umviriza. Ubwo bwamwa no bushikana no hasi. Umwanya tukareha. Umviriza. Aho gutuma umuntu amaguru. Ubwo muratuwiye. Nanda pole pole. Reka namwomora. Ndamwomora. Ndabakoresha y'amaje yawe dawe. Ndakwereke. Ndakwereke jewe. Ndakwereke jewe. Mureke. Jojo. Niwe
STV, every story matters.